hmang ding lei lei ti ni chu. Le Pathien thu ei ngaituo ding a hei tu lei ta. Sam number 23-na. Sam number 23-na. Pathien thu ti mi lo ngaithla ngei tih. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning. Ama chun lo bet hring tuk hmuna hai a mi kawktir hlak a. Chawlna tui panga hai a mi ṭhuoi hlak. Ka hringna hi a mi siem ṭhat pek a, ama hming leiin felna lampui hai a mi ṭhuoi hlak. A nih, thina hming rum thaw lam khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning, nang ka kuomah i um si a, i hmawl le i tieng chun a mi thlamuong hlak. Ka hmelmahai mithmua chun ka hmai i thlaithleng i buotsai hlak a, ka lu hi hri i zau hlak, ka no hin a liem zing a, mathei loin ṭhatna le lien le ka dam sung po mi zui pei a tih. Mi zui pei a, chuongchun Lalpa ina kumkhuoin zing ka tih. Lalpan thu ei dinga ta ni ka ring malsawm pek raw se. Le Chanchin Ṭha Johan bung 10 chang 27-a khan, hieng hin a ti a, ei Lalpa Isu Krista ṭawngkam. Ka beramhaiin ka aw an hriet hlak. Kei khawmin anni chu ka hriet, anni chun an mi zui hlak. Lalpan thu ei dinga ta ni malsawm pek raw se. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning, Sam number 23 ni. Bible chang tam tak laia chang inlar awm tak chu a ni a. A china lien ei hriet vawng ka ring a. Sam number 23 la hre lo hai chu Pathien thu la ngaithlak hlawm le amanih, an la piengthar naw hun hun amanih, a tiem khawm an la tiem hlawm le, annawleh ringthar dan an el hi ti lova chu ringtu kum 100, Chanchin Ṭha engin a lo sun var ta, ringtu ram lo ni ta kum 100 chung zet, centenary kha kum 1910-a thawka tiemin 2010 khan ei hmang a. Tun chu kum 100 chung Kristien ei ni ta ni chu ti. Sam number 23 chu tam tak chun a by heart, by heart in ti. Nupuihai khawmin by heart el thei, kei khawm ka by heart. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning. Ama chun lo bet hring tuk hmuna hai mi kawktir hlak. Chawlna tui panga hai mi ṭhuoi. Ka by heart. Ka chin te ta ka by heart. Chang inlar ei chu. Amiruokchu ei hril hlak a, ti ei tiem hlak a, a hril khawm ei hril hlak a. Amiruokchu a poimaw ve ve chu Lalpa chu ka berampu a nih, ei ti taka hin. Lalpa hi berampu ei nei tak tak am aw, ti kha. Chanchin Ṭha Johan tienga mi ei tiem khan, ka beramhai chun ka rawl an hriet. Pathien rawl ei hriet hlak. Pathienin a mi ṭhuoina rawl ei hriet hlak. Pathien rawl hre zing zing hlak ei ni a. Ieng rawl am ei zui? Ei nunin ieng rawl am a zui? Ei lungrila ei ngaituona rawl ni a zui? Setan ang thawka ngaituona rawl a ni a zui? Pathien rawl a ni a zui? Ti hi a hmasa ei ngaituo ding a poimaw chu ni chu ti. Hi taka khawm hin, ei tang bua, EFCI kum thupui, Pathien ei humhimna ti chang hi chu a ṭha hi ti. A khel a kan iman zie hin hriet in ti hlak, Sam number 46. Pathien chu ei humhimna a ti a. Ei na ve la, Pathien chu ei humhimna. Lungzing nia thangpui par ku hnai zing a nih a hung ti a. A nih, leilung hi hung danglamin a ti ta. Leilung hi hung danglamin, tlanghai hi tuifinriet sung deia insawn sien khawm, chu zo chu iem a ti a, ṭi naw mei ni. Chu nun chu ei nei. Chu nun neituhai chu Lalpa umpuina dongtuhai chu an nih. Khi lai silai an ni khawm ei ṭi naw. Jiribam-a Hmar venga kan um a. A khawma pawl ka ṭhang a. Ramhnuoia um ei na, an min hur khawm a na. An um tho. An hmel khawm hmu phak ni lo. A kilometer zawng khawma kar hla hla. Hieng lai pil vel. Hi taka, hi neka, hla khi ding pang khawm tlang khi tunga kai pei khawm. Ei lo zam dar thei dan chu. Khawlam, Pathien ei sie. Ei hmu hun lo maw, ei Pathien. Ti chu, thil ngaituo um tak chu a nih. Chuleiin chun tlanghai tuifinriet sung te insawn sien khawm ṭi naw mei ning. Ei ti thei. Upper Tuisuorlien le a se vela khawmuolhai hin danglam a lei lo ni. Tlang ei hmu hai pui. Hung inhnik dur dur ta sien la chu bak lena tlan si ding hi. Tam tak chu a tam lem chu ni khawm. Ṭi naw mei ning. Chuhai chu Pathien rawl thei a, Pathien umpuina dawnghai chu an nih. Philistine mihai le Israelhai kha an inep a, indo dingin. Philistine mihai khan mi hrat an nei a, Goliatha. Goliatha chun chona hung siem ta. Mi pakhat a mi thaw ngam ding a um a ni chun hung tir dawk unla, kei le inbei kan ta. A mi hne ni chun in siehlawhai ning kan ta, kan hne ni chun kan siehlawhai in ni ding a nih ti khan chona a hung siem a. Israel ral hmuna um zing zing sipaihai kha pakhat khawm an um naw ni chu ti. Ieng lei an hmu kha, mita an hmu khan ṭitna a pek a nih chu. Ringna in an fe naw a, hmu theiin an fe a nih chu. Hmu theia fe lovin ringna in an fe lem hlak a nih a lo kal ve tawh pawl a chu. Hmu thei, Goliatha khan a en khan, an ni an en naw khan, Goliatha le khan chu an inthlau bek bek lei khan, a ngam khum an um naw nih, pakhat khawm Lal Saula ruoi khan, an ṭi, chona hung siem khan, an tlan si khawm a ti ni Bible-in. Chu lai chun David tleirawl sipai a umna ṭhang kha lo ni nge, a pa beram veng kha. A uhai kan dinga hung a pa na tir, an fak ding hung chawi a hung. Goliatha kha i hmu a, a ṭi ṭhak naw ni chu ti, Lalpan ropuina chang raw se. Ieng dah ṭi naw. Pathien rawl hre hlak, Pathien umpuina dawng zing zing hlak. An nunin a konfil, Lalpa le inpawl hlak a ni leiin, ha ser tan lo pa kha, ieng angin lien sien la khawm, a Pathien chu Goliatha nekin a ropui lem dai ti kha, na hrietna thua a hriet lo, a nunin a hriet a ni chu ti. Chuleiin chun a ṭi naw. A cho el a nih. Lal Saula khan ralthuomin inthuom la, bawi, hei ta, a zuk inthuom le, an fit naw. Khawvel ralthuom khawm a ieng a ding khawm a ti naw. A um pangngai a fe a, saili le lungte panga a lak a. Khami chau khan, mi lien bawk a, fit 9 chuong a nih ti aw. Hi lai hmun sir la chu, mak ti en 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 ti. Bawk a, a zuk chau el a nih. Ieng a lungte panga la. Bible suituhai an hril dan chun, Goliatha khan ama angpui deu maw, a laibu unauhai pali dang an um a ni chu. A hnunga khan Israelhai khan sipaihai khan an that a nih, chuonghai chu. Kha palihai khawm kha Goliatha an lo tum khawm ni sien la, an pangan tek vawng ngam ni. Tek, tek mai a. A sung ta bawk chun Lalpa chu sung raw se ti kha a hmang dik khawp el bawk. Chuleiin chun Lalpa chu ka berampu a nih, a ti a, a hmasa tak a nih. A khela hai ko ko kha, lo la ring tum hmuna hai mi ṭhuoi hlak, chaw a tui panga hai ko. Ama hming nei fel ta lo te hai mi ṭhuoi hlak a. Thina ni kum thaw lang khawm thil ṭha naw ṭi naw ning, ka hmelma in pawt lai khan mi buotsai pek la, mi buotsai pek la ti. Ṭhatna le ngilneina ka dam sung po po mi zui pei a ti hai po po kha. Berampu a nei lo hai ta ding chun beisei ding a um naw. Berampu a nei hai naw chun Pathien rawl an hriet naw. Chuleiin chu vawizan hin a Pathien sungin hai Pathien rawl.